Saya Ardinusyika Darius dan saya akan membentangkan proposal saya bagi subjek EK 20603 Kaidah Penyelidikan dan Komunikasi. Tajuk kajian saya ialah Hallyu Wave, pengaruh dan implikasi terhadap gaya hidup golongan muda, yaitu remaja dan belia di Malaysia. Pengenalan, penyebaran maklumat dan pada media massa ketika ini sangat berkait rapat atau bersangkut paut dengan budaya yang semakin populer dari negara 4 musim, yaitu negara Korea Selatan yang kaya dengan budayanya yaitu pop atau lebih dikenali sebagai Hallyu Wave. Hallyu Wave atau Korean Wave, yaitu gelombang Korea, adalah satu istilah yang diberikan untuk menyebarkan budaya Korea, yaitu drama dan musik pop atau lebih dikenali oleh masyarakat kini sebagai K-drama dan K-pop secara global di peringkat antara bangsa. Budaya yang berkaitan dengan masalah seharian dapat dinikmati oleh semua orang, terutama golongan muda, seperti musik, film, drama, fashion, dan lain-lain. Latar belakang bagi kajian ini ialah Hallyu Wave diperkenalkan di Beijing, China pada pertama kalinya pada pertengahan tahun 1999 dan merupakan suatu budaya asing terhadap kepesatan populariti hiburan dan budaya di China. Hallyu Wave mula terkenal di seluruh benua Eropa, termasuklah benua Asia, yang mana kebudayaan Korea Selatan yang merangkumi industri hiburan, film, drama siri, dan musik pop. Hallyu Wave atau gelombang Korea telah mula masuk ke Malaysia, sehingga kebanyakan remaja dan golongan muda, yaitu remaja dan belia, dilanda demam ini, yaitu Hallyu Wave, sehingga sanggup untuk mempelajari dan memahami bahasa dan kebudayaan Korea Selatan. Pernyataan masalah bagi kajian ini ialah pengaruh daripada Hallyu Wave ini membuatkan para remaja dan belia sanggup membelanjakan uang mereka sehingga mencecah ribuan ringgit, di mana dalam berita harian online 2016, seorang remaja yang terlalu fanatik dengan sebuah kumpulan nyanyian Korea mengakui menghabiskan Rm20.000 secara keseluruhannya pada tahun 2016 semata-mata untuk memenuhi minatnya. Selain itu, Hallyu Wave juga memberi pengaruh kepada golongan remaja dan belia untuk mendapatkan bentuk wajah yang cantik dan menarik, sehingga golongan remaja dan belia ini sanggup menghabiskan uang ringgit mereka untuk membeli set skincare agar tampak putih, licin, dan cantik. Bukan itu sahaja, Hallyu Wave juga mampu membuatkan pelajar kehilangan fokus dan sukar menumpukan perhatian dalam pembelajaran. Hal ini karena golongan remaja dan belia ini terlalu leka sehingga sanggup menghabiskan masa begitu lama untuk menonton dan mendengar lagu selama berjam-jam. Objektif bagi kajian ini ialah mengenal pasti pengaruh Hallyu Wave terhadap gaya hidup golongan muda, yaitu remaja dan belia di Malaysia. Yang kedua, objektif kajian ini ialah menilai kesan Hallyu Wave yang muncul di Malaysia terhadap gaya hidup golongan muda, yaitu belia dan remaja di Malaysia. Manakala bagi skop kajian pula, skop kajian ini dijalankan dalam kalangan golongan muda yang berumur 15 hingga 25 tahun, di mana remaja dalam lingkungan 15 sehingga 20 tahun dan belia 21 sehingga 25 tahun. Tujuan kajian ini ialah untuk membincangkan pengaruh-pengaruh yang dibawa masuk oleh Hallyu Wave ke Malaysia, seperti kemasukan Hallyu Wave ke Malaysia mengubah adat dan budaya, kehidupan dan cara bersosial remaja di Malaysia. Yang kedua, pengaruh fashion yang dibawa oleh artis Korea Selatan. Ini dapat dilihat apabila golongan muda seperti remaja dan belia akan meniru gaya pemakaian artis dan fashion artis yang mereka minati, sehingga segelintir daripada remaja dan belia ini memakai pakaian yang tidak menutup keseluruhan tubuh, terutama bagi golongan wanita yang memakai pakaian yang singkat
dan mencolok mata. Teori bagi kajian ini ialah teori budaya daripada John J. McHughes 1987, di mana budaya dilihat sebagai kepercayaan, nilai-nilai tingkah laku dan objek kebendaan yang dikongsi bersama sekumpulan penduduk yang tertentu. Metodologi bagi kajian ini, yang pertama, reka bentuk kajian. Pengkaji menggunakan kaidah kualitatif, yaitu rujukan artikel dari internet, dan kaidah kuantitatif, yaitu kaidah survei, di mana kaidah survei ini diedarkan kepada responden melalui Google Form. Yang kedua ialah kaidah kajian. Pengkaji menggunakan kaidah tinjauan dalam kajian ini dengan menggunakan borang soal selidik yang diedarkan melalui Google Form. Yang ketiga, pengumpulan data, yaitu data primer dan data sekunder. Data primer ialah data yang diperolehi daripada survei yang dijawab oleh responden melalui Google Form, dan data sekunder pula ialah maklumat yang diperolehi daripada kajian lepas daripada pengkaji-pengkaji yang sebelumnya. Data sekunder ini mampu dan memberikan maklumat untuk melengkapkan kajian pengkaji. Kepentingan bagi kajian ini ialah kesan kepada kehidupan dan gaya hidup golongan muda, yaitu remaja dan belia di Malaysia. HallyoWave memberikan kesan di mana menjejaskan kesehatan para remaja dan belia apabila melakukan diet yang berlebihan. Ini dapat dilihat apabila kebanyakan selebriti Korea Selatan, terutama perempuan, mempunyai bentuk tubuh yang ideal dan sudah semestinya peminat Korea, artis Korea Selatan ini menginginkan tubuh yang ideal seperti idola mereka, sehingga sanggup berdiet yang boleh menjejaskan kesehatan mereka. Selain itu, kesan HallyoWave kepada remaja dan belia di Malaysia ialah remaja dan belia di Malaysia lupa batas dan pergaulan, terutama bagi golongan wanita. Ini dapat dilihat di mana peminat wanita ini tidak segan silu memeluk dan bersalaman dengan artis dan idola pujian mereka apabila artis-artis mereka ini melakukan konsert secara terbuka di Malaysia ataupun di Korea Selatan. Manfaat yang diperoleh daripada HallyoWave ini ialah masyarakat tidak akan ketinggalan dari segi fashion. Hal ini karena fashion yang dibawa masuk dari Korea Selatan melalui selebriti mereka sedikit sebanyak membantu masyarakat di bumi Malaysia ini, terutama golongan muda, yaitu remaja di Malaysia, untuk lebih peka terhadap pakaian yang digunakan. Kesimpulan bagi kajian ini, HallyoWave ini memberikan pengaruh yang cukup kuat sehingga boleh membuatkan perubahan terhadap gaya hidup dan cara bersosial dalam kalangan remaja. Bukan sahaja memberi pengaruh yang begitu kuat, namun HallyoWave juga memberi kesan kepada kehidupan dan gaya hidup golongan muda, yaitu remaja dan belia di Malaysia. Kesan bagi kajian ini, HallyoWave yang berasal dari negara 4 musim, yaitu Korea Selatan, bukan saja mempromosikan kebudayaan, makanan, dan bahasa mereka, malah K-pop, yaitu Korean pop, yang merangkumi musik pop, hip-hop, R&B, dan sebagainya. Bukan hanya K-pop, tetapi K-drama, yaitu Korean drama, yang amat populer sehingga menembus pasaran industri antarabangsa, terutama di Malaysia, yang mampu memikat hati penonton, terutama golongan muda, yaitu remaja dan belia yang menontonnya. Oleh itu, HallyoWave mampu memberikan pengaruh dan yang mampu mengubah gaya hidup golongan muda, yaitu remaja dan belia di Malaysia. Jadwal kajian penyelidikan adalah seperti berikut. Yang pertama, hantar tajuk cadangan penyelidikan kepada pensyarah. Yang kedua, membuat analisis dan mengenal pasti keperluan kajian. Yang ketiga, menyediakan hipotesis kajian. Yang keempat, menyediakan instrumen kajian. Yang kelima, pelaksanaan ujian soal selidik. Yang keenam, analisis data, kajian, dan penafsiran keputusan. Yang ketujuh, membuat rumusan dan laporan kajian.
Penyelia bagi kajian ini ialah Profesor Dr. Fong Son Fook dari Fakultas Sains Sosial dan Kemanusiaan University Malaysia Sabah. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.